väga huvitavad tööd. Nagu arvata võis, siis suur osa töödest kajastasid eelmise aasta selliseid tähtsündmusi. Valitsusvahetust, presidendi vahetust, aga kui vaadata nominatsioone, siis mul on hea meel, et nende hulgas on nagu väga erinevaid nagu lähenemisi, nii ütleme siis pagulaskriisile, spordi osas, huvitavad uudiste osas, et ma ütleks, et hea tase, tasub uhke olla. Mitmete seeriate puhul oli küll žürii liikmed avaldasid arvamust, et ei pea nii palju esitama. Kui me räägime 10+ seerias, siis paljude puhul oli näha, et sellised 3-4 väga head tööd on siin sees, mis isegi räägivad oma loo välja, et siis ei ole mõtet kogu tehtud pilte ühte seeriasse panna. See on nagu mõttekoht ka toimetajatele edaspidi siis, kui nagu avaldada, et massiga ei tasu lüüa. Üllatas see, et žürii oli täiesti koostöö valmis ja mul olen esimest korda fotožüriis. Mul on räägitud hirmulugusid sellest, et on 8, 10, 12 tundi kohutavad vaidlus, siis siin läks praegu täiesti normaalselt, sisuliselt 6 tunniga saime hakkama ja see on mulle alati meeldib, kui inimesed leiavad kokkuleppe, et kui rääkida piltide poolest, siis nagu ma ütlesin, tasub uhke olla, et ma olen Eesti pressifotograafia elab ja on läinud ainult rohkem õitsele. Me täna ei arvustanud videosid või selliseid nagu multiprojekte, et ma arvan, et näis, mis sealt tuleb, et see on samamoodi fotograafide töövilin, et me täna nägime ainult ühte osa sellest. I think you have a very strong tradition on shooting news pictures and especially the politicians. But I think I would recommend people to push more on future stories and finding their own way to tell the story. Well, I think I was missing more like a personal stories and more finding their own stories, like photographers finding their own stories and not everybody shooting the press conferences and the presidents and more like looking around you and shooting different kind of aspects of Estonian society. What did you really like? Was there something you really felt that they're like good here? Well, I really liked the sumo wrestlers because I think that was a personal story and it had like its own aspect on the sports and an own aspect on youngs doing sport, and it had like more like many levels the story. So I think that was very nice story. Do what is interesting for you, not what you think that would be interesting for the competition. Do something what is interesting for you as a photographer. Võin võtta kokku paar asja, mis mulle nagu silma jäid, on, et jube palju oli pilte inimene mikrofoniga. Et kõik, mis toimub mikrofonide juures, on mingi ametlik üritus ja pilte mees mikrofonide taga oli jube palju, liiga palju. Et seal võib olla, et seal mõni pilt on väga hea moment, aga nad tapavad üksteist ära, sest need inimesed žüriis enam ei vaata neid pilte tõsiselt, sest lihtsalt sul läheb kirjuks. Me võime jagada kahte tüüpi pilte, mida oli liiga palju. Inimene mikrofonidega ja inimene metsas. Et seda motiivi oli nagu julmalt ekspluateeritud. Aga üldiselt ei olnud sellist pilti täna vasta, mida ma oleks kohe teadnud, et see pilt on täna vasta, mis ma oleks juba varem silma jäänud ja ma oleks teda siin näinud, et see on see aasta pilt, mille peale nüüd olla kade ja et see on jube äge asi on tehtud. Mõne aasta on olnud niisugused pildid, mida sa nagu tead aasta läbi, nad ei pruugi žüriis kuhugi jõuda. See žüriis tekib oma aju ja oma kollektiivne mõtlemine ja paljud pildid, mis siin finaali jõudsid, mina ei oleks nendega siia jõudnud. Aga sellist pilti täna aasta ma nagu ei mäleta, et oleks olnud mingi eriline purakas. We have seen a lot of images of other journalists doing their job. So many contestants have provided images not with the news events, but with other journalists covering the events. So that would be my suggestion for the next year, probably, that at least in the news category to make more images with the actual news and not reporting something like press conferences. It's also, of course, it's important and it's a means of getting the news, but actually those talking heads and microphones were really too obvious for. Yeah. It's important to have not only the short-term assignment from the editor, but also have your own long-term project.
and you can feel free when you want to finish it, when you feel that it's halfway done or whatever, and enter your stuff, the things that it's important to you, actually, and so it's I think more important. You will get a broader spectrum of the events happening in your country by providing your opinionated view on things happening around you, not by just following the political spectrum of the news. Mulje on siuke, et hästi palju on pressiüritusi. Ma näen, et paljud pildid kajastavad sama üritust erinevate nurkadelt. Küll ma näen seal näiteks presidenti mikrofonid ees ja siis presidendi selja taga pildistatakse sinna turuautode suunas. Kui ühe näitena võtta see, mis meil siin presidendi valimiste ajal keeras, hästi palju jälgiti presidenti kandidaate nende kampaania jooksul. Nende töö ongi pildile pääseda, fotograafide töö on tegelikult neid pildistada, aga proovida leida üles neid hetki, millise juures näiteks need kandidaadid ei taha, et neid pildistatakse. Ma tegelikult ootasin rohkem sellist paljastavat poolt ajakirjandust, aga pressi foto saatus vist kaasajal on ju see, et kõikjale peab jõudma, kõik peab korraga meeldima, võimalikult palju pilte, võimalikult ruttu online'i, mis tähendab seda, et sa ei jõua enam nii väga otsida, et kus täna juhtub see asi, mille peale me keegi ei tule, et peaks vaatama minema. Võt mingit sellist sündmust minu jaoks selles aastas nagu pildile ei ole sattunud. Mis sulle meeldis? Mulle meeldisid need pildid, kus pildistati päris inimesi. Minu arust on hakatud järjest rohkem märkama, et loomulikult Instagramid ja see igasugune sotsiaalmeedia, kus me kõik ise telefonidega kõiksuguseid elulisi juhtumeid üles pildistame või mingeid naljakaid silte või naljakaid kokkulangevusi. Eks need on ka vähendanud seda väärtust, kui mõni fotograaf tabab näiteks tänavapildis mingit huvitavat vastuolu, keegi väga rikas kõnnib kellegi väga vaesega käsikäes või kõrvuti. Et võt mingid sellised asjad, ma märksin, et sel aastal oli sellist sotsiaalset pilti rohkem. Mis ma nüüd ise ootaks siis, et vähem rapsimist. Minu arust ei ole oluline toota võimalikult palju ühesugusest pilte ühelt ja samalt ürituselt, kus kõik nagunii kohal on. Et peaks hakkama otsima, kus juhtub asju, mida me ei märka. See oleks üks pool, mida ma fotograafidelt ootaks, sellist nagu uudishimu ja reporteri tööd siis sinna suunda, kuhu võib-olla pressiteated meid ei juhataks. See oleks üks pool. Teine oleks see, et kuhugi on kadumas see uuriv ajakirjandus, kus passitakse ja väga-väga pika toruga pildistatakse mingit väga kahtlast tehingut. Selge on see, et selliseid vihjeid saabub meil ajakirjandusse järjest vähem, sest vihjajad, kes pole veel vangis, on sinnapoole teel, nii et selles suhtes on väga keeruline vist sellistele sündmustele peale sattuda. Teine on ilmselt ajamärk sellest, et Eesti eluke ongi niisuguseks igavaks põhjamaks muutunud, et siin varsti pildistatki ainult meeleavaldusi tänavakivide kuju üle ja või siis korraldatud meeleavaldusi, kus ühed näitavad, et mets on hea, teised ütlevad, et mets on paha ja võtame maha, et sellised nagu juhtumid on läinud väga selliseks minu jaoks siis liiga orkestreerituks ja ma ootaks ajakirjanduselt siis julgust ronida kulisside taha ja püüda avastada asju sealt, kus me orkestraatorite saatel ei läheks.